gorfyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn galw arno ti drigarhau wrth ddim tyrd lawr ein plith, tywall dy lan ysbryd arno. Gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. A'r croeso'n gwasanaeth, ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Gach atgoffa chi am ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal nos Iau yma yn y neuadd am hanner awr wedi 7. Nawr, gwn ni ganu tra bod y casgl yn cael ei gymryd emyn rhif 486 o Iesu mawr ho danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy'r holl rwystrau siar ddyrus daeth i'r ganan fri. 486 gwn i aros ar ein heistydd. Fydd o'n darlleniad o'r Efengil yn ôl Marc, yr ail benod. Marc, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac fe aeth Drachefn i Gapernaum ac wedi rhai dyddiau a chlybiwyd ei fod ef yn y tŷ ac yn y man llawer am gasglasant ynghyd, hyd na anent, hyd yn oed yn y lleoedd ynghylch y drws. Ac fe a bregethodd y gair iddynt hwy. A deithant ato gan ddwyn un claf o'r parlus ar hwn a ddygyd gan bedwar, a chana allent nesau ato gan y dyrfa didoer to a wnaethant lle yr oedd fe, ac wedi iddynt dorri trwodd hwy a ollyngasant i weired y gwely yn yr hwn y gorweddau'r claf o'r parlus. A fan welodd yr Iesu ei ffydd hwynt, fe ddwedodd wrth y claf o'r parlus, ha fab, mae ddeiwyd i ti dy bechodau. Ac yr oedd rhai o'r ysgrifenyddion yn eistedd yno ac yn ymresymu yn ei celonnau. Beth aw na hwn fel hyn yn dywedyd cabledd, pwy a all faddau pechodau, ond Duw yn unig. Ac yn ebrwyd pan wybyr Iesu yn ei ysbryd ei bod hwy yn ymresymu felly ynddynt ei hunain. Fe ddywedodd wrthynt, paham yr ydych yn ymresymu am y pethau hyn yn eich celonnau. Pa un sydd hawsaf, Ai dywedyd wrth y claf o'r parlus, mae ddeiwyd i ti dy bechodau, ai dywedyd cyfod a chymer i fyny dy wely ar hodia.
Eithir fel y gwypoch fod gan fab y dyn awdurdod I faddau pechodau ar y ddear ebe fe wrth y claf o'r parlus. Wrth y tŷ yr wyf yn dywedyd, cyfod a chymer I fyny dyweli a dos i'th di. Ac yn y man y cyfododd fe, ac y cymerth I fyny ei weli, ac a aeth allan yn ei gwydd hwynt oll. Hyd o'n I synodd pawb a gogoneddu Duw, gan ddywedyd, ni welsom ni erioed fel hyn. Ac fe aeth allan drychefn wrth lan y môr, a'r holl dyrfa a ddaeth ato, ac fe a'i dysgodd hwynt. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti o Dduw, unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron, ein bod yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch am bob un cyfle. I ni yn gallu dod I alw ar denw, gyda'n gilydd I ddod i'th di, I gyd addoli, I ddyrchafu denw, gan I dyglodydd I geisio dy wyneb, ond o Dduw I ni yn gwybod os nad wyt ti yma yn ein plith, yna ofer yw y cyfan. Ac felly ni yn gofyn I ti, I ddod lawr ein plith, gad I ni deimlo dy bresenoldeb, dy agos atrwydd, gad I ni fod yn ymwybodol, fod y law ar waith, fod ysbryd yn gweithio yn rymus yma yn ein plith ac ar hyd a lled o wlad o Dduw, y byddi di yn peri y bydd dy air yn cyffwrdd y neidiau hyd yn oed ymhell o'r lle yma. I ni yn gweddio Dduw, y byddi di yn gweld yn iawn. I arwain y neidiau, I ddod I wrando ar dy air di, ar ffordd I achawdwriaeth. I ni yn gofyn o Dduw, I ti roi ffydd I ni ddisgwyl y byddi di'n gallu dwy'n pobl at a ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Bydd na rai efallai o Dduw y bore yma yn deffro yn y bore heb unrhyw fwriad o gwbl I geisio dy wyneb I wrando ar dair. Ac o Dduw y byddi di'n I harwain nhw hyd yn oed i'r adeilad yma neu i'r wefan I wrando ar dy air di'n cael ei chyhoeddi. I ni yn gwybod rwy ti'n gallu gwneud yr hyn I ni sydd yn ymddangos yn amhosib. Ond o Dduw, I ni yn gwybod mai dim ond dweud y gair sydd yn rhaid I ti ei wneud. Y dy fod wedi trefnu y pethau yma cyn i'r byd cael ei ffurfio gen y ti. O felly o Dduw I ni yn dod yn llawn hyder, eto nid yn hyderus yn ein nerth, ein gallu ni, yn unrhyw beth yn ein haddoliad ni, ond I ni'n hyderus o Dduw, yn gwybod y fod ti yn gallu gwneud pethau rhyfedd yn ein plith. Gad I ni fod yn ddisgwylgar yn ein celonau'n hunan y byddi di yn siarad â ni yn ein harwain ni yn agosach at ti, geisio dy wyneb mwy fel ag y dylsem ni, y byddi di yn bob peth I ni. O Dduw, I ni yn gofyn I ti ddod lawr, trigar hawrth, tywallt, dy lan ysbryd anom nawr, cadw ar un drwg I ffwrdd I ni, yn ymwybodol iawn o Dduw o'r ymosodiadau, yr un drwg arno ni'n bersonol wrth I ni, fynd a dod yn ein bywydau'n hunan o Dduw, sut yma'r un drwg yn ceisio'n baglu ni, yn rhwystro ni, yn tynnu ni lawr a sibrwd am heio. Ac yna fel cynulliad o'th blant o Dduw, sut yma'r un drwg am rwystro unrhyw gyhoeddiad o dy air di. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg. Ac y gofyn I ti'n diogelu ni, yn bendithio ni, arwain ni. O Dduw, bendithio ni yn yr oedfa hon a thrwy gydol yr wythnos, I ni'n cyflwyno'n cwrdd gweddi nos iau I ti ac yn gweddio byddi ti yn dod lawr ein plith yn ystod yr oedfa honno. Rho'r gweddi ar ein cylonau ni, a gad I ni wybod y fod yma gyda ni yn ein plith. Felly o Dduw, bendithio'n hamser nawr, arwain ni ymhellach yn ein haddoliad, tyr di'n plith, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch ni barhau drwy ganu emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nrhaed fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 ac hefyd 299 gen i sefyll i'w chanu. Dawy'n testyn o'r Efengyl nôl Marc yr ail benod ar 8fed adnod. Marc 2, adnod 8, ac yn ebrwydd pan weber Iesu yn ei ysbryd ei bod hwy yn ymresymu felly ynddynt ei hunan, neu fe ddywedodd wrthynt, Paham yr ydych yn ymresymu am y pethau hyn yn eich calonau. Nawr mae JC Ryle ar adnodau yma yn rhybuddio am y peryg o lawer sydd wedi derbyn breintiau ysbrydol ac heb fanteisio ar y breintiau yma. Mae yna beryg mawr. Mae yn fraint cael eich magu ar eilwyd lle mae'r Efengyl yn cael ei pharchu a'i gredu a'i fynwesu ac yna'n mynychu capel lle mae'r gair yn cael ei phregethu'n ffyddlon. Mae hwnna i gyd yn fraint. Ac yn ddyletswydd arno ni fanteisio ar y fraint honno. Ond sylwch fan hyn yn yr ddwy adnod gyntaf, ac efe aeth drachefn i Gapernaum wedi rhai dyddiau a chlybiwyd ei fod ef yn y tŷ ac yn y man llawer am gasglasant ynghyd, hyd na anent hyd yn oed yn y lleoedd ynghylch y drws, ac efe a bregethodd y gair iddynt hwy. Ac be ni'n deall fyna yw bod yna lawer wedi dod ac maen nhw yn Nghapel. Ac eto, hyn oedd yn wir o drigolion Capernaum, os y'n ni'n darllen adnodau yn Matthew 11, adnod 23 ymlaen i 24, na i darllen y geiriau yma. Dyma beth sy'n wir am bobl oedd yn byw yng Capernaum. A thydi Capernaum, yr hon oedd yr chafwyd hyd y nef, a dynir i lawr hyd yn uffern. Cynnes pe gwnelsid yn Sodom, y gweithredoedd nerthol a wneithbwyd yno tŷ. Hi a fiasau yn aros hyd heddiw. Eithir yr ydwyf yn dywedid i chwi, y byd esmwythach i dir Sodom yn ei ddyfarn nag i ti. Wel, am ddweud.
am rybydd yr oedd pobl Sodom yn llawn anfoesoldeb. Ac i ni'n gwybod o air Duw a dath barn Duw arnynt oherwydd ei gwrthodiad o troi cefn ar air Duw, ar ei orchmynion ar ei berson ar bopeth amdano fe. Ac yna fe ddelio Duw a hwy. Ond be mae'n dweud fan hyn yw, fe fydde fe'n waith. Mae Capernaum yn fwy eog, maen nhw wedi cael gweithredoedd di-ri yn eu plith nhw. Ac eto, heb ymateb. Mae e'n rybydd hefyd i broffeswyr Efengylaeth heddi. I ddeall hyn yw y mater pwysicaf, i ddeall beth yw'r frwydr heddi. Mewn llawer i eglwys heddiw, mi fyddech chi'n cael eich maddau i feddwl, beth yw eu baich nhw? A'i baich nhw yn aml iawn yw hyn. Mi fydden nhw'n drist iawn i weld gwahanol bechodau anfoesoldeb yn ein cymdeithas ni. A'r pethau yma sy'n bwysig iawn. Ac wrth gwrs, maen nhw'n bwysig. Ac maen nhw'n druenus. Ond onid oes na beryg i'ch chi'n bod ni yn syrthio i'r trap o feddwl, mae dyma beth sy'n rhaid i ni wneud yw targedu problemau cymdeithasol ar hyn sydd o'n cwmpas ni, a'r holl bethau sydd yn gyfoes, rheolau gwlad, llywodraethau yn dod ag deddfau sydd yn groes i air Duw ac yn hybu anfoesoldeb o bob math, ac yna i chi'n meddwl, wel, dyma beth yw ein gwaith ni. Wel, dydw i ddim yn gallu gweld hynny yn yr ysgrythyr. Ein gwaith ni yw i gyhoeddi yr Efengyl, Iesu Grist a'i groes. Wrth gwrs, ni'n torri'n cylonau i weld safon a chyflwr y wlad. Ond dyma yw'r peth bwysica. Dyma beth oedd yn bwysig i bobl Capernaum, i fanteisio ar yr Efengyl, ond fe gawson nhw brofiadau diri, ond fe wrthodon nhw yr Efengyl, fe wrthodon nhw Grist, a Christ yn eu plith nhw. Na fydden ni'n pwysleisio y pechod mwyaf. Beth yw'r pechod mwyaf? Beth yw'r broblem fwyaf? Y broblem fwyaf yw hyn, ni'n gwrthodiad o Iesu Grist. Ac felly dyma beth i ni am ganolbwyntio arno, sef yr Efengyl Iesu Grist a'i groes. Fe fydd y materion eraill yn cael ei datrys a delio hwy maes o law. Os ydyn ni'n delio gyda'r broblem o bechod ac ein bod ni yn bell o Grist a ddim yn credu yn Grist, dyna yw'r materion sydd yn bwysig. A dyma beth sy'n cael ei ddelio gyfan hyn. Dyma yw'r materion sydd yn ganolbwynt i'r wirth sydd yn digwydd fan hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y datganiad cywir, yna'n ail dewis anghywir, ac yna'n drydydd dwyfoldeb Crist. Felly, yn gyntaf, datganiad cywir, yna dewis anghywir, ac yn drydydd dwyfoldeb Crist. Wel, am ddatganiad gwych. Ond cyn i ni ddod at y datganiad o'r hyn mae'r ysgrifenyddion yn dweud, i ni'n gweld fan hyn, mae'r pobl crefyddol i ddewig, maen nhw mor gywir yn eu hathrawiaeth mewn un maes. Ond cyn i ni ddod at hynny, gewn ni atgoffa'n hunan o'r digwyddiad gyfarwydd yma. Ni mor gyfarwydd. Mi fydd y plant hyd yn oed mewn ysgolion, siwr o fod wedi clywed ar hanes yma. Siwr o fod ddim yn credu bod e wedi digwydd, ond yn credu bod mae e'n rhywbeth rhyfedd, mae e'n stori wahanol yn diwe. Rhywun yn torri mewn i do a gollwng claf lawr ar raffau ar weli. Mae e'n rhywbeth sydd yn bywhau'r dychymyg, ond diwe. Allech chi dychmygu mewn ysgol Sul. Dyma math o beth byddai pobl yn hoffi roi stori i blant. Ac yn dweud wrthyn nhw, efallai byddai'r plentyn ddim yn cofio'r prif neges, efallai'n drist iawn, mae dyma'r unig beth maen nhw'n cofio'r gwely yn mynd lawr trwy'r to. Mae e'n anhygol. Wel, y drydydd adnod ar bedwerydd. A deithant ato gan ddwy'n un claf o'r parlus, yr hwn a ddygyd gan bedwar, a chana allan nesau ato gan y dyrfa, didoi'r to a wneithant, lle roedd e fe, ac wedi yn dorri trwodd, hwy all, a ngasant i weired y gwely yn yr hwn y gorweddau'r claf o'r parlus. Mae e yn syfrdanol. Lle chi ddechmygu'r dorf o fewn yr ystafell, ac yn sydyn iawn bydd yna rhyw lwch a dwst yn syrthio lawr, darnau o'r cerig efallai, yn dod lawr. Heddi bydd y pobl yn feirniadol o ran iechyd a diogelwch. Ond yn y dyddiau yna, fydden nhw wedi edrych lan a gweld y twll mewn agor, a'r claf yn cael ei ollwng lawr. Mae e'n hanes eitha syfrdanol. Ond sylwch
hyn a wnaeth Iesu Grist yn gyntaf, adnod 5. A phan welodd yr Iesu ei ffydd hwnt, fe a ddywedodd wrth y claf o'r parlus, ha fab, mae ddeiwyd i ti dy bechodau. Wel, yn sicr mae'n ddigwyddiad mor ryfeddol o'r cychwyn hyd at y diwedd. Yr Iesu yn cyrraedd yn gyntaf, yr ardal yma, nifer fawr yn ymgynnull i ddod i weld mae'r claf yn cael ei gario gan ei gyfeillion ei deulu, ac yna'n agor y to mwyn gollwng y claf lawr at yr Iesu, ac yna mae'r digwyddiadau cynlynol yn ryfeddol hefyd. Mae'r Iesu yn datgan fod ei bechodau wedi maddau, ac yna mae'n gorchymyn i'r claf godi ar ei draed ac mae'n cerdded. Mae'r holl stori, ond dwi ddim eisiau canolbwyntio reidrwydd ar yr hanes y digwyddiad yma, mor rhyfeddol yw e. Ond ar hyn i ni'n gweld fan hyn yw rhai o'r ysgrifenyddion yn ymresymu yn eu calonnau. Mae hwn yn syfrdanol. Os i ni, dyma'r peryg, i ni'n gallu meddwl am yr hanes, a'r tuedd i rai feddwl mae stori yw i, nid stori yw i, fe ddigwyddodd hwn, ond mae e'n stori sydd yn tynnu'r sylw. I ni'n meddwl am y twll yn y to a claf yn dod lawr a mae'n cael ei achau. A mae hwnna yn wichost o hanes ac mae e'n syfrdanol. Ond mae hwn yn syfrdanol. Adnod 6 a 7. Ac yr oedd rhai o'r ysgrifenyddion yn eistedd yno ac yn ymresymu yn eu calonnau. Beth a wna hwn fel hyn yn dywedyd cabledd? Pwy a all faddau pechodau, ond Duw yn unig. Ond nid yw hwn yn dychryn ni. Fe ddyle fe ddychryn ni i ryw raddau. Ond nid ddylsen ni eistedd i fyny ac ystyried y ffaith yma a dysgu gwersi fan hyn. O feddwl am yr rhai a ddywedodd y geiriau yma, ar hyn oedd yn wir amdanynt. Pwy oedd yr ysgrifenyddion? Mi roedden nhw yn elynion o'r Iesu. Yr oeddent wedi dod yno gyda'r bwriad o faglau'r Iesu ei wrthwynebu ac yn y pen draw ei laddau. Dyna oedd ei bwriad nhw, dyna oedd yn eu calonnau nhw. Nid oedd eu cymhelliad yn un o addoliad. Doedden nhw ddim wedi dod yna a meddwl, wel, mae'r dyn yma yn ddyn da, ni wedi clywed amdano fe, i ni eisiau plygu lawr a'i addoli fe a diolch iddo fe am yr holl bethau da mae wedi wneud yn Capernaum. Nid felly oedd e. Doedden nhw ddim am ddod i ddiolch iddo fe, doedden nhw ddim am ddod i waddoli fe, doedden nhw ddim am wneud dim byd o'r fath. Wedi dod i'w faglu fe oedden nhw. A meddwl sut yn y pen draw gallen nhw cael gwared ohono fe. Roedden nhw yn deall yr Hen Testament, roedden nhw'n gwybod y gyfraith, roedden nhw wybodus iawn. Ac i feddwl y dylse'r bobl fod wedi llawenhau yn syth o glywed y datganiad, mae ddeiwyd i ti dy bechodau, mi fyddech chi yn disgwyl. Achos pa mae rhywun yn gwybod eich bod chi wedi brifo rhywun. Un o'r pethau mwyaf hyfryd yw gwybod nad oes na unrhyw beth gan y bobl hynny yn eich herbyn chi a bod nhw wedi'ch maddau chi, neu bron iawn bod nhw wedi dweud hyn, does dim byd i faddau. Nes i ddim meddwl dim byd am y peth. Ac mae'r rhyddhad yn fawr, ond diwedd, achos hyd yn oed ar lefel 1 mae e'n deimlad ofnadw pan mynd chi'n teimlo'n euog bod chi wedi wneud cam ar rhywun, bod chi wedi brifo nhw, a chi'n gwybod bod chi wedi, ac yna'n gwybod bod nhw wedi maddau chi, mae yna ryddhad. Ond, yn ysbrydol felly, pan mae euogrwydd, pan mae yna ymwybyddiaeth, i ni'n gwybod bod hwn yn wir, o fewn cymdeithas, pan mae rhywun yn gwybod bod nhw wedi gwneud pethau drwg sydd yn anghywir ac heb delio ar mater. Mae e'n pigo'i cydwybod nhw trwy blynyddoedd. Hyd yn oed yn fynd yn hyd, maen nhw'n dod nôl ac mae'n peri loes ac mae'n drwm ac mae'n gallu teimlo'n waith na clefyd corfforol, ond yw e? Pan mae rhywbeth yn pwyso ar ein meddyliau ni, ar ein calonnau ni, i ni gallu teimlo'n fwy sal na betai rhyw salwch difrifol arno ni. Mae teimlo'n isel yn beth erchyll, ond pan mae enaid yn teimlo pwysau euogrwydd pechod, fel mae'r Pantycelyn dweud, mae e fel euogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae e'n deall i, ond dwi'n nag yw Pantycelyn wedi deall e.
Mae e wedi profi gras Duw, achos mae'n gwybod beth oedd argyhoeddiad o bechod. Mae e fel mynyddoedd yn pwyso lawr arno ni. Does dim ffoi. Dychmygwch mynydd yn pwyso arno chi. Sym os be chi'n neud, chi methu ffoi o'r teimlad erchill na. Mae e mor drwm. Chi methu pigo chi'n lan, chi ddim eisiau bita falle. Chi ddim eisiau siarad â pobl, neu os chi yn siarad â pobl, chi eisiau dod o'n yn reit loi. Mae'n deimlad ofnadw, mae'n erchill. A chi ddim yn gwybod pa leidro, chi ddim yn gwybod pwy ofyn am help. A mae'n pwyso lawr arno chi. A dyma yw y cychwyn gras y mywydau pobl. Yw pan mae rhywun yn dod i deimlo euogrwydd a gweld i pechod yng ngoleuni mawr y Duw, mae e'n beth mawr. Ac yna, pa mae maddeuant yn dod, mae yna ryddhad a llawenydd. Ac am wellhad sydd i'r holl gyflwr yr enaid, pan mae maddeuant wedi dod. Ond nid felly sydd fan hyn. Dyw'r ysgrifenyddion ddim yn cyd-lawenhau ar claf. Pan maen nhw'n clywed ar Iesu'n dweud, mae Dduw di ti dy bechodau, yn amlwg dyn nhw ddim yn gwybod dim byd am y loes yma, ddim yn gwybod am yr euogrwydd yma, ac am y boen o weld i pechod ac teimlo maddeuant. Dyn nhw'n gwybod dim byd amdano fe. I bob un arall, mi fydden nhw'n llawenhau. I bob un sydd wedi profi gras Duw, mi fydden nhw'n llawenhau. Ond dyw'r rhain ddim. Dyn nhw ddim yn llawenhau. Ond yn hytrach, maen nhw'n chwilio am le i gwyno ac i gyhuddo'r Iesu. Maen nhw'n parhau ar eu cwyn. Yn eu cylonau yn dawel bach. Dyna nhw. Maen nhw'n llawn areithiau yn eu meddyliau nhw. Mae hwn yn digwydd. I ni'n ymwybodol o hyn, o'r pulpit, chi gallu bod yn ymwybodol ohono fe, i chi gallu pregethu yn y pulpit, ac i chi'n ymwybodol ambell waith bod yna rai sydd ddim gyda chi. Ac maen nhw yn llawn areithiau, yn cwyno am hyn a'r llall am y neges. Y math yma beth sydd fan hyn. Yr oedd rhain, pan yr oedd yr Iesu yn helpu'r claf yma, ac yn dweud y peth pwysicaf oll, sef y brif mater oedd eisiau delio fe, ei bechodau pan dwedodd yr Iesu, maddeuwyd i ti dy bechodau, yn hytrach na llawenhau gyda'r claf, maen nhw yn chwilio am reswm i gwyno. Y fraint o wybod yr Hen Testament, yr holl ddysgeidiaeth yr oedd yn wedi cael, fod y presenoldeb ar Iesu yno, yn ei plith nhw. Mae hwnna'n rhywbeth i ni'n anghofio. I ni'n meddwl am ddiwygiadau. Beth yw diwygiad? Diwygiad yw presenoldeb Duw yn ein plith ni. Yr ysbryd ar waith. A chi'n teimlo presenoldeb Duw. Wel, dyma oedd Duw yn ei plith nhw. Mae hwn yn ddiwygiad o'i blaenau nhw. A roedd yr ysgrifenyddion yn gweld ac yn profi gweithredoedd yr Iesu'n clywed i sgwrsau ac yn gweld i wirthiau fe. A maen nhw'n chwilio am reswm i gwyno. A serch hyn, mae cymhelliad nhw'n anghywir. Ond dyma beth sydd yn dychryn chi. Maen nhw dal yn gwneud datganiad yn eu cylonau athrawieithol gywir. Mae rhain yn gywir. Mae pobl crefyddol gallu credu rhai pethau cywir. A dal fod yn golledig. Dyna sy'n dychryn chi. Mae'r rhain yn gwybod ni all neb wneud datganiad fel hyn, fel dwedodd yr Iesu, maddeuwyd i ti dy bechodau, na all neb ddweud y geiriau hynny heb ei fod yn Dduw. Ac mae'r ysgrifenyddion yn iawn. Maen nhw'n gywir yn eu rhesymeg nhw fan hyn. Maen nhw'n gwybod eu hathrawiaeth nhw, maen nhw wedi cael falle fel plant am y gwraeth, maen nhw wedi dysgu fe yn eu cyfarfodydd nhw ac yn eu haddysg nhw. Ac yna, maen nhw'n gwybod yn iawn, os oes rhywun yn dweud, dwi'n maddau i ti dy bechodau, dim ond Duw gall wneud hynny. Maen nhw'n gwybod mae uchel fraint Duw yn unig yw hwn. Ni all neb arall ddweud hynny. Wrth gwrs, i ni gallu maddau pobl am bethau yn herbyn ni, ond o ran maddau pechodau yng ngoleuni tragwyddoldeb, nid oes gan neb yr uchel fraint honno, ond Duw. A maen nhw'n gwybod hynny. Mor gywir. Mae'r wybodaeth yma yn anhygoel gandynt. Maen nhw'n gwybod os nad yn Dduw, os nad yw Iesu Grist felly yn Dduw, ar ôl dweud y fath eiriau, yna y mae yn eog o amharch
heriol o'r mwyaf. Am amharchus. Am heriol ydynt i Dduw. Bod yr yw'r Iesu. Os yw'r Iesu yn dweud, rwy'n maddau i ti dy bechodau. Dim ond Duw gall dweud hynny. Ac mae'r peth yn ofnadwy. A maen nhw'n gywir. Maen nhw'n athrawieithol gywir yn hyn. Ac am wers, nid yw gwybodaeth dda, hyd yn oed gwybodaeth gywir yn ddigonol i achub enaid. Dyw dod mas gyda damcaniaethau a datganiadau athrawieithol. I ni'n ei weld y dro yn dydyn ni. Ac i ni'n gallu gweld ambell waith pobl yn dod i'n plith ni, yn aros gyda ni am gyfnod, yn dweud y pethau cywir, yn ticio'r bocsys, yn edrych yn iawn, ac yn dweud i bod nhw'n credu'r holl bethau yma, ac yna beth sy'n digwydd maes o law, maen nhw'n diflannu, maen nhw'n mynd i rywle arall. A sut mae hwnna'n bosib? Maen nhw'n mynd i'r byd efallai. Maen nhw'n troi yn wrthwynebus i'r Efengyl. Ond beth ni'n gweld fan hyn yw, dyw'r datganiad ei hun ddim yn ddigon. Maen nhw'n credu rai pethau, fel ni wedi dweud sawl gwaith. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ystadegyn, ond tybiwn ni bod y mwyafrif llethol o drigolion y byd yn credu mewn Duw, o ryw fath. Y mae crefydd dros yr holl fyd. I ni'n byw mewn gwlad mae'n ymddangos fel bod anffyddiaeth a diffyg credu mewn Duw ar ei fyny. Wrth gwrs, yn ein gwlad ni mae'n edrych felly. Ond ar draws y byd, i ni'n gallu dweud hyn, mae'r mwyafrif tybiwn ni yn grefyddol iawn. A fydd yna rai yn honni fod yn grisnogol o ryw fath. A mi fydd gan rheini eu hathrawieithau nhw, maen nhw'n credu mewn Duw. A mae gan nhw res o gredoi, ac maen nhw'n credu falle, fydd yna rai yn credu bod Duw wedi creu y byd. Fydd yna rai yn dweud, mae wedi creu y byd, ond nid fel mae'r Beibl yn dweud, mae wedi desblygu dros biliynau o flynyddoedd. I ni'n clywed o'r holl anhygol. Sa'n gwybod o le maen nhw'n cael y syniadau yma. Mae Duw wedi rhoi ei air i ni, ac mae wedi dweud yr holl bethau ni yn ei air. Mae popeth sydd angen i ni wybod yn ei air. Ond mae'r byd yn creu ei diwiau ei hunan, a'i hathrawieithau ei hunan. Ond dyma beth sydd fan hyn. Mae'r rhain wedi deall rhai pethau cywir. Maen nhw wedi dweud pethau da, ond maen nhw ar ei ffordd i golledigaeth. Sdim os pa mor grefyddol, sdim os ych chi'n dweud bod chi'n credu mewn Duw, beth ni'n deall o'r darn yma yw hyn, yr oedd rhain yn cysau Iesu Grist. Ac am wersi ni. Y fraint o fod yno hyd yn oed. Nid ydynt wedi manteisio lles ei heneidiau. Dwi'n cofio clywed yn had yn dweud, yn ei gapeli cyntaf ac yn cwrdd â rhai pobl oedd yn gallu rhoi adroddiadau iddo fe o ddiwygiadau lleol. Ac sut yr oedd pethau anhygol. Ac o'n nhw'n disgrifio'r hyn oedd yn digwydd yn y diwygiadau a pobl yn dod i gredu a'r holl bethau oedd nhw'n credu a nhw'n mynychu'r capel ac yna ar ddiwedd y cyfan yn dweud, wel wrth gwrs, nath e ddim cyffwrdd fi. Ond fe welon nhw'r cyfan, o'n nhw'n na. A rhywbeth tebyg sydd fan hyn. Mae Paul yn dweud yn 2 Corinthiaid 2:16, effaith yr Efengyl ar rhai ac ddim ar eraill. Grandewch ar hwn. I'r naill yr ydym yn arogl marwolaeth i farwolaeth ac i'r lleill yn arogl bywyd i fywyd. A phwy sydd ddigonol i'r pethau hyn? Fe all rai cael ei magu ar aelwyd Gristnogol, dod i'r capel, dod trwy, a hyd yn oed aros trwy bywydau hyd yn oed, ond mae'r llawer yn mynd lot cyn hynny ac yn mynd i'r byd, neu mynd i llefydd fwy ysgafn. Ac i ni'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Ond effaith yr Efengyl i lawer yn arogl marwolaeth i farwolaeth. Mae e'n condemnio nhw. Ond i eraill, arogl bywyd i fywyd. Ac maen nhw'n dod i gredu. A dyma rhyw fath o naws sydd ganddo ni fan hyn. Yr oedd rhain yn credu rhai pethau gwych am yr Iesu. Am athrawiaeth feiblaidd. Os unrhyw un yn dweud, mae Dduw wedi dy bechodau. Rhaid ei fod yn Dduw. Dim ond Duw sydd yn gallu dweud y fath beth. A dyna beth yw'r broblem yn ei meddyliau nhw. Mae hwn i gyd yn mynd ymlaen yn ei meddyliau nhw'n dawel bach. Am rheifatrwydd ei pennau ei hunan. Maen nhw'n ymresymu ac yn dadlau. Ac yn meddwl am ffordd i faglu'r Iesu. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Achos yn ail, mae hwn yn arwain at dewis anghywir. Roedd yr ysgrifenyddion nawr wedi cyrraedd fforch yn y lôn.
Mae yna rhyw lôn yn mynd yn syth ac chi'n gweld nhw'n mynd ar rhyw lôn. A nawr mae fel petai yn dod at y fforch yma. Mae yna ddewis o fynd i'r dde neu'r chwyth. Nawr roedden wedi gwneud datganiad pendant yn eu cylonau. Roedden nhw wedi bod yn meddwl yn eu meddyliau nhw. Roedden nhw'n glir eu hathrawiaeth. Cabledd oedd hyn ar ran yr Iesu. Os nad oedd yr Iesu yn Dduw, yna mae e'n euog o gabledd. Felly roedd rhaid i'r ysgrifenyddion benderfynu. Rhaid oedd dewis a oeddent yn credu fod yr Iesu yn cablu, neu a oedd yn dweud y gwir. Dyna'r dewis, dyma'n digon rhwydd yn diwe. Mae e'n fforch yn y lôn. Maen nhw wedi dod wyneb yn wyneb a'r Iesu yn dweud rhyw ddatganiad ac dim ond dau ddewis sydd ganddyn nhw. Mae e'n cablu, neu mae'n dweud y gwir. A mae'n meddwl fod yr Iesu yn gablwr ac yn wamal. Maen nhw'n meddwl mae hwn yn warthus. Mae hwn yn dweud rhywbeth erchyll. Am erchyll bod yr Iesu yn dweud mae Dduw wedi ti dy bechodau. Am gabledd. Achos maen nhw'n credu mae hawdd o'i dweud y geiriau fod ei bechodau wedi maddau, gan na all neb brofi y geiriau hynny'n anghywir. Achos maen nhw'n meddwl, yn eu meddyliau nhw, mae'r Iesu'n gallu dweud mae Dduw wedi ti dy bechodau, mae'n gallu honni fod yn Dduw, ond does dim ffordd i ni wybod os yw pechodau nhw wedi maddau. Achos ni allan nhw fynd at orsedd Duw a gwirio'r ffaith. Doedden nhw'n gallu mynd i ryw lyfr mawr a gweld, a yw'r rhain wedi maddau. Doedd dim ffordd o wybod hynny. Ac felly maen nhw'n meddwl, mae anoddach oedd iachad corfforol. Dyna'r rhesymeg sydd ganddyn nhw. Mae iachau y claf o'r parlus yn gorfforol yn anoddach. A gobeithiant, siwr o fod, y byddai yr Iesu yn ymgeisio iachau yn gorfforol y claf o'r parlus a methu. Ac yna y byddant yno yn barod i dystio i hyn a gweld yr Iesu yn methu a fyddan nhw yn llwyddo. Dyna oedd y ffordd yr oedden nhw'n meddwl. O nawr, roedd angen iddyn nhw ddewis. A'i parhau ar hyd y llwybr a gwrthod yr Iesu a'i peidio. Beth oedd eu penderfyniad nhw? Mor drist yw'r ffaith iddynt ddewis y llwybr anghywir. Achos fe ddeithon nhw at y fforch yn y lôn, a fe ddewison nhw'r llwybr anghywir. Y llwybr y byddai'n arwain at distryw. Maen nhw'n dod i'r casgliad. Mae rhywun drwg oedd yr Iesu, cablwr, nid Duw. Doedden nhw ddim yn credu mai fe oedd y Meseia. Doedden nhw ddim yn credu'r proffwydolaethau sydd wedi cael ei gyflawni yn yr Iesu. Doedden nhw ddim yn credu'r proffwydolaethau gwirthiol y methlem. Doedden nhw ddim yn credu'r holl aneseion yna. Ond nhw'n gwrthod y cyfan. Doedden nhw ddim yn credu yn y gwirthiau a'r iachau, a'r athrawiaethau, a'r holl beth yna. Nhw'n gwrthod rhain i gyd. Ac nawr maen nhw'n gweld yr Iesu'n dweud, mae Dduw wedi dy bechodau. Dyma i chi enghraifft o gabledd. Ac maen nhw'n dod i'r fforch yn y lôn. Mae'r rhaid iddyn nhw ddewis. Beth i ni'n mynd i ddewis? Wel, wrth gwrs, roedden nhw wedi mynd yna allan i'w faglu fe yn y lle cyntaf. Felly naturiol chi'n gweld, maen nhw'n penderfynu dweud cabledd yw'r cyfan. Diarhebion 14-12, mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Ond nid yw'n wir, maen nhw'n meddwl bod nhw ar y ffordd iawn. Maen nhw'n meddwl bod nhw mor grefyddol, bod nhw mor gywir. Maen nhw hyd yn oed gyda athrawiaethau cywir am Dduw. Ond maen nhw'n gwneud y dewis anghywir. Sawl un sydd wedi bod yma yn ein hoedfaon yma yn ein plith ni, wedi cael y fath freintiau yn ein gwlad ni yng Nghymru. Am wlad sydd wedi cael breintiau di-ri, capeli oedd yn llawn, ac yna yn raddol bach, dros y blynyddoedd, beth sydd wedi digwydd? Yn y pwlpidau, mae yna bobl wedi dod i'r pwlpidau, wedi dechrau pregethu efengyl sydd ddim yn efengyl. Ond maen nhw'n defnyddio termau am Dduw, ac maen nhw'n gweddio o'r pwlpid, ac maen nhw'n gweddio, ac maen nhw'n galw ar Dduw, ond dyn nhw'n credu'r efengyl. Dyn nhw'n credu mae Iesu Grist yw popeth. Dyn nhw'n credu dim byd o'r fath. Maen nhw fel yr ysgrifenyddion a'r Pharisëd. Maen nhw'n credu mae ganddyn nhw res o athrawiaethau. Maen nhw'n credu a mae Cymru'n llawn o'r ein ni.
Mi roedden nhw'n dros y lle I gyd, yn mynd i'r capel ac yn credu pob math o bethau am Dduw, ond cyn bellaf bod e ddim yn effeithio ar fy mywyd I, cyn bellaf fy mod I ddim yn pwyso yn llwyr ar Grist, roedd rhai cael balchder, edrychwch arno fi mynd i'r capel, edrychwch arno fi'n well ar ein I ddim yn mynd i'r capel, ac y balchder yn llenwi'r galon. Gwrthod yr Efengyl yn dod I gasau yr Efengyl. Sawl capel yng Nghymru sydd wedi casau pregethwyr o'r Efengyl. Sawl capel yng Nghymru sydd wedi erlyd gweinidogion yr Efengyl. Copenhagen yn sôn am hyn, a mynd I ryw angladd, blynyddoedd maith yn ôl. A fe oedd un o'r ychydig, falle'r unig, un oedd yn pregethu'r Efengyl. Ac roedd na ddegau, os nad cannoedd, a dim un gweinidog ac yn ei siwtiau crant yn dal I beiblau fel hyn. Dim un yn credu'r Efengyl ac yn casau'r Efengyl a phob un yn troi cefn ar fy nhad. Gwrthod cerdded mewn i'r capel i'r angladd gyda fe. A fe rhaid fe gerdded ar ben hunan. A fi'n credu'r hanes yw fe dath na un gŵr ffyddlon. A fe dwedodd e, gerddai I gyda ti. Pregethwyr ein gwlad ni yn casau'r Efengyl, yn casau'r neges Iesu Grist, ond yn gallu mynd i'r pwlpit ac dod ag athrawiaethau am Dduw ac am gariad ac am helpu pobl, pob math o bethau, ond nid yn pregethu'r Efengyl. A dyna sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni, a beth maen nhw wedi llwyddo wneud? Maen nhw wedi gwacau'r capeli, maen nhw gyd yn wag, ac maen nhw'n cau un ar ôl y llall, ac os na rhai ar ôl, beth ni'n gweld yw'r rhai ysgam sy'n chwarae ac yn chwarae'n wirion. Mae yna fraint wedi bod yn ein gwlad ni. Mae'r Efengyl wedi bod yma. Rhai wedi cael magwraeth mewn eilwyd y lle mae'r Efengyl wedi bod yno ac wedi ddysgu fe, wedi glywed e. Rhai wedi dod mewn I oedfaon, efallai rhai arbennig I ni wedi cael fan hyn allech chi ddweud. Am fraint allech ni ddweud, un cynadleddau ni. Mae yna rhai wedi dod mewn o'r strydoedd, mewn un oedfaon ni, ac wedi clywed yr Efengyl. Rhai ni wedi gweld yn ddiweddar noson o emynau a noson o garolau. Ni wedi cael rhai sydd wedi dod o'r tu fas mewn un oedfaon ni, wedi clywed yr Efengyl. Rhai am y tro cyntaf, ac eto mae rhaid I ni ddweud fe fydd na atebolrwydd iddyn nhw. Os mae dim ond unwaith glywson o'r Efengyl, ond fe ddeithon nhw at fforch yn y lôn. A'i wrthod e. Wnaethon nhw ddim ildio I Grist. Ond rhai wedi cael y fraint sil ar ôl sil. Ac eto, yn ei wrthod e. Mae'n ddarlun trist ond yw e. O enaid yn dod at y fforch yma, yn gwybod y ffeithiau, ac yn gwneud y penderfyniad I wrthod ac I ddewis llwybr arall. Wrth gwrs, gall rai barhau yn yr adeilad yng nghyw yr Efengyl trwy gydol ei hoes, a meddwl nad ydynt wedi dod at y fforch, ond maen nhw yn dod at y fforch bob oedfa. Dyma beth sy'n trist, y mae yna rhai sydd heb bwyso'n llwyr ar Grist, a maen nhw'n dod at y fforch, allech chi ddweud, os ych chi eisiau mynd ar darlun ymhellach, bob oedfa. Ac ar ddiwedd bob oedfa, maen nhw'n penderfynu peidio pwyso ar Grist. Na I feddwl amdano fe to. Dewis penodol yw hynny I beidio pwyso ar Grist. Achos does dim un o'n i'n gwybod bod fori gyda ni ta beth. Ac felly bob tro maen nhw'n rhaid o mewn i'r oedfa. Ac maen nhw'n mynd o'r oedfa heb edifarhau, heb gredu. Beth maen nhw'n gwneud yr union fel yr ysgrifenyddion yn penderfynu na dyw hwnna ddim o'r reidrwydd yn wir. Does dim rhaid I fi gredu nawr. Sim rhaid fi edifarhau nawr. Dy'r neges sydd wedi cael ei bregethu fi nawr ddim o'r reidrwydd mor gywir a hynny. Achos mae gen I athrawiaeth fy hunan, diolch yn fawr. Ac I chi'n dewis llwybr anghywir. Chi'n gwrthod Crist. Fel yr ysgrifenyddion, fe ddewyson nhw, o'n nhw'n gwybod, o'n nhw'n grefyddol, roedden nhw'n gwybod yr athrawiaethau, roedden nhw'n gwybod llawer, digon. Ond fe benderfynon nhw, mae cablwr oedd yr Iesu. Wel, yn olaf yn drydydd. Dwyfoldeb Crist. Nawr trwy'r holl y ddarn yma. Cawn weld mae mab Duw ydoedd yr Iesu, mae hwnna'n ddigon clir ond yw e. Ei fod yn Dduw, ei hun, yn ddyn ac yn Dduw. I ni'n gweld hynny'n glir yn y darn yma. Mae'n gwybod yr hyn oedd yn ei cylonau nhw.
Mae'r Iesu yn gwybod am beth oedd rhain yn meddwl. Dim ond Duw all wybod yr hyn sydd yn ein calonau ni, yn ein meddyliau ni. Does gan neb yr uchelfraint honno. Dim ond Duw sydd yn gwybod, a mae Iesu yn dangos fan hyn ei fod yn Dduw. Roedd yn gwybod am beth roedden nhw'n ymresymu yn eu calonau nhw. Adnod 8, ac yn ebrwydd, pan wybyr Iesu yn ei ysbryd ei bod hwy yn ymresymu felly ynddynt ei hunain, fe ddywedodd wrthynt, Paham yr ydych yn ymresymu am y pethau hyn yn eich calonau. Dyna chi sioc gawson nhw. Mi'n siŵr gafon nhw'n sioc. Bod nhw yna yn edrych a beth oedd yn digwydd ac yn chwilio am resymau gwyno ac yn ymresymu ynddynt ei hunain. Dau ofyn a'r geiriau yn berthnasol i rywun sydd yn gwrando. Efallai rhywun sydd yn ystyried y ffeithiau, ond yn dechrau ystyried dewis llwybr arall. Mae hwnna'n bosib ond yw e? Ond nid yw hwn yn bosib. Rhai fan hyn, efallai rhai ar y we yn gwrando, efallai yn cael ei gorfodi, efallai bod teulu'n gwrando ar y we, a bod yna rhywun, plentyn, neu yn ei harddegau, neu rhywun ifanc, neu rhywun hŷn, ac maen nhw'n dod at rhyw groesffordd neu rhyw fforch yn y lôn. Ac maen nhw'n ystyried ei ffyrdd. Maen nhw'n ystyried y ffeithiau. O, maen nhw'n dechrau ystyried dewis llwybr arall. Efallai yn lliwio'r penderfyniad ychydig yn well na dewis llwybr arall. Falle, mae'n rai yn dewis llwybr arall, ond yn peintio fe mewn rhyw liwiau pert. I ni wedi gweld hyn degau o weithiau, cannoedd o weithiau yn ein hanes ni. Mae'r rhai wrth gwrs yn dewis llwybr y byd yn syth. Cyfle cyntaf, pen blwydd yn 19, off a fideoch yn fawr, dwi ddim yn dod nôl i'r capel a ffwrdd â nhw. Ond na lawer wedi gwneud hynny. Ond nid pob un felly. Nid gwrthod yr efengil mae'r rhai yn dweud. I ni'n neud, i ni'n gwrthod e. Ond gwrthod yr efengil i chi'n pregethu fan hyn. Dyna beth ni'n neud. Mae hwnna'n swnio lot yn well, ond yw e? Sawl un fydd yn ffeindio bod nhw'n golledig, ond be maen nhw wedi gwneud wedi lliwio fe chydig bach yn well. Yn fwy crefyddol, hyd yn oed yn efengyloedd felly. Maen nhw wedi dweud, ni ddim yn gwrthod yr efengil, ni ddim yn gwadu'r efengil, ni dal yn credu'r efengil, ni dal yn credu rhestr hir o athrawiaethau, ac efallai bod rhai o'n nhw'n, neu llawer o'n nhw'n debyg iawn i beth i ni'n credu fan hyn. Ond ni ddim yn gwrthod yr efengil, i ni'n gwrthod y ffordd i chi'n pregethu fe. I chi'n rhyd llym. I ni eisiau efengil sydd ddim yn llym. I ni eisiau efengil sydd ddim yn rhy galed. I ni eisiau efengil sydd ddim yn rhy eithafol. I ni ddim yn hoffi'r efengil yma, ond i ni'n hoffi efengil. I ni'n hoffi efengil am Iesu Grist. I ni'n hoffi hynny, i ni'n grefyddol, ac i ni'n credu fod yna bwrpas iddo fe, ond i ni ddim cweit yn licio fe fel i chi'n ei ddweud, I ni eisiau dewis efengil mwy eang, llydan i naws. Un sydd yn caniatáu i ni fod ychydig bach yn fwy llac yn ein bywydau a pharhau yn y byd. Bod modd cyfaddawdi mwy. I ni ddim eisiau teimlo'n eog yn dod i gapel, ni ddim eisiau teimlo bod rhaid i ni fod fel hyn a'r llall, i ni ddim eisiau disgwyliadau arno ni, i ni ddim eisiau neb i dweud bod rhaid chi cadw'r saboth. O na, ni ddim eisiau neb i dweud bod rhaid cadw'r sil yn sanctaidd i Dduw. I ni ddim eisiau hynny. I ni ddim eisiau neb i dweud i ni bod rhaid i ni byw yn ôl yr hyn mae'r Iesu yn dangos i ni yn iawn. Ac felly, beth am cael efengil mwy eang, sydd ddim o'r gaeth. Ond nid oes na rhai yn dewis llwybr tebyg. O rhai wrth gwrs yn dewis llwybr lle nad oes na grefydd o gwbl. Rhai wedi credu'r llyfrau yn ystod y gwersi gwyddoniaeth sydd yn dweud nad oes Duw. Ac mae hapa damwain yw'r byd i ni'n byw ynddi. Ac maen nhw wedi credu hynny. Dyn nhw ddim wedi holi'r peth. Disgyblion mewn ysgolion ac mewn colegau. Maen nhw wedi dod at y fforch yma ac maen nhw'n meddwl mae rhaid i fi feddwl beth ydw i'n credu. Maen nhw'n dod at y fforch ac yna maen nhw wedi clywed yr ysgrythyr a digwyddiadau, yr rhyfeddodau, yr ysgrythyr ac yna maen nhw wedi cael ambell i wers. Mae rhyw wyddonydd rhywle wedi datgan rhyw dywediadau gwyddonol sydd yn ddamcaniaeth, ond dyn nhw ddim yn pwysleisio'r gair ddamcaniaeth, maen nhw'n dweud ffaith yw e.
Maen nhw'n cael rhywsyd yr hawl i ddweud mae ffaith gwyddonol yw hon. Ond dyw e ddim yn ffaith gwyddonol, mae'n ddamcaniaeth, mae yna rhywun sydd ddim yn credu mewn Duw. Ac maen nhw'n meddwl, maen nhw wedi goffod treulio oriau yn meddwl sut allan ni esbonio byd mor rhyfeddol â hwn, ac maen nhw'n dweud, beth am i ni ddweud bod yna ffrwydiad? Ac yna bod yna fyd wedi dod ar hap a damwain, ac yna bod yna fwnciod bach. A dros miliynau o flynyddoedd bod y mwnci wedi mynd o cerdded ar y llawr, a sefyll yn syth. A mae dyn wedi dod o hynny. A gan bod yn y llyfr gwyddoniaeth a bod y thrawn yn dysgu fe, rhaid bod yn ffaith. A mae'r rhain yn dod at y fforch, a maen nhw'n fodlon credu, heb ymchwilio dim mwyach am y peth, ac maen nhw'n fodlon credu, a maen nhw'n dweud, fe gredwn ni hwn, mae'r Iesu yn gablwr, nid Duw oedd yr Iesu. Ac maen nhw'n dewis y ffordd yna. No, mae rai yn dewis ffordd yna. Rhai, ond diwe, o fewn bywyd yr eglwys dros blynyddoedd, beth i ni'n ffeindio? Rhai yn ein plith ni, yn dod at y fforch ac yn dod at y dewis yn dweud, dwi'n credu llyfrau gwyddoniaeth, fe mod i'n dod o fwnci, a bod na ffrwydiad mawr wedi digwydd, a bod byd rhyfeddol fel hyn, sydd gyda pwrpas i bopeth, wedi dod ar hap a damwain, a dyma ni byd hyfryd. A maen nhw'n fodlon credu hynny. Ond mae yna rai yn dewis llwybr arall, ond maen nhw'n dewis crefydd efengylaidd haws. Maen nhw'n gadael llawer o'r prif bethau'r efengyl allan. Ac mae yn frwydr yn diwe. Chi'n gweld e? Ni'n gweld e? Dros y blynyddoedd, ni'n weld e yn yr ifanc a'r ai hun, chi'n gweld yr ymateb i'r efengyl. Ac mae'n dychryn chi. Mae'r caledwch yn dod ar yr wyneb pan mae'r ymresymu. Byddai'r Iesu wedi weld e. Byddai'r Iesu wedi weld e ar wynebau'r ysgrifenyddion. Yn gwybod, roedd e'n gwybod bydd yn y galon. Ond i ni fan hyn o'r pwlpit, i ni ddim yn gwybod beth sydd yn y galon. Ond yn aml, mae'r wyneb yn dangos i ni be mae rhywun yn meddwl. I chi gallu gweld o ymateb pobl, beth maen nhw yn ei feddwl. Ni'n gwybod yn iawn, ond mae'n amdeimlad. Ac yna maes o law, i ni'n gweld bod beth o'n ni'n ofni oedd yn wir, oedd yn mynd ymlaen, ffwrdd â nhw, off â nhw i rhyw gapel mwy bydol neu i'r byd. I ni'n gweld e dro ôl tro. Dyma oedd yr ymateb i'r efengyl amser Iesu Grist. Dyma yw'r ymateb i'r efengyl heddiw. Gai ofyn i chi, ble i chi arni? A ydych chi yn ymresymu yn eich calon? A ydych chi'n ymresymu yn eich calon? Ydych chi'n meddwl, a yw hwn yn iawn? O, mae'r Iesu yn gosod her iddynt. Adnod 9 a 10. Mae'n edrych ar yr rhain sydd o'i flaen e. Mae'n gwybod beth sydd yn ei calonau nhw. Mwy na ni'n gwybod, i ni'n gallu gweld rhyw arwyddion ar wynebau pobl, ond mae'r Iesu'n gweld mewn i'w calon nhw. Pa un sydd hawsaf? A maen nhw wedi cael sioc nawr. Dyma'r union be maen nhw wedi bod meddwl amdano, a mae'n dweud wrthyn nhw, pa un sydd hawsaf? Ai dywedyd wrth y claf o'r parlus, mae ddeiwyd i ti dy bechodau, ai dywedyd cyfod a chymer i fyny dy wely ar hodia. Eithyr fel y gwybwch, fod gan fab y dyn awdurdod i faddau pechodau'r ddeir. Chi'n gwybod? I chi'n gwybod bod gan fab y dyn y Meseia, mab Duw, yr awdurdod i faddau pechodau'r ddeir. Ond mae'r Iesu'n gwybod bod nhw ddim yn credu mai fe yw'r Meseia. Mae'n gwybod hynny. Felly mae'n rhoi her iddyn nhw. Ond yna, roedd hwnna'n arwydd iddynt. O, fe ddyle hwnna fel wedi hysgwyd nhw. Mae hwn yn gwybod am be dwi'n meddwl. Ac felly nid cablwr yw hwn, mae hwn yn Dduw. Sut allai wybod be dwi'n meddwl amdano? Am be dwi'n meddwl? A mae'n gwybod. Ond maen nhw'n parhau yn ei caledwch. Ond yna mae'r Iesu'n parhau i ddangos ei ddwyfoldeb. Mae mab y dyn ydoedd, ei fod yn ddyn ac yn Dduw. Mae'n dangos iddyn nhw yn ei fywyd, yn ei weithredoedd, yn ei allu. Mae'n gwybod. Mae'n dangos wrth ddweud mab y dyn. Ei fod wedi dod i ddelio a'i hargyfwng. Y Meseia wedi dod yn ddyn, y Duw yn ddyn. Mae'r holl athrawiaeth yma ger i bron nhw, dylen nhw fod yn gwybod hyn. Mod Iesu wedi dod ei fod yn abal i ddelio gyda'i pechod ei hargyfwng, yr hyn sydd wedi achosi'r afiechydon yn y lle cyntaf ei pechod. Dyna yw'r broblem. Pechod gwreiddiol sydd wedi dod o marwolaeth a salwch ac afiechydon, ac felly dyna pa mae'n delio gyda'r mater yn gyntaf. Mae Dduw wedi dod y bechodau. Dyna yw'r peth pwysicaf. Dyna sydd oedd raidd y broblem. Ac felly fe ddath yr Iesu yn dofe i faddau pechodau. I ni'n gwybod hynny, Matthew 1:21, a hi esgor ar fab,
A thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd, e fe a wared ei bobl o ddiwrth ei pechodau. Dyma pan dath Iesu Grist. Dath e ddim i iachau cleifion. Fe nath e iachau cleifion. Ac roedd na bwrpas i iachau cleifion. Ond y nod oedd i faddau pechodau. Fe ddaeth i ddelio a'n cyflwr, trwy fywyd perffaith, yn cadw'r gyfraith yn ein lle, trwy farwolaeth i'r prwyol ar y groes, yn cael ei gosbi am ein pechodau ni yn ein lle ni. Dyna sut y trefnwyd y byddai'n achub dyn o'i gyflwr triennus pechaderus. Ond yn ei sofraniaeth, a doethineb, beth i ni'n gweld fan hyn i gloi, fe ddywedodd y geiriau canlynol. Ydych chi ddychmygu'r eiliad yma? Adnod 11. Wrth i ti yr wyf yn dywedyd cyfod, a chymer i fyny dy wely, a dos i'th di. Am arwydd arall o ddwyfoldeb Crist. Yn sicr, wrth i ni ddarllen cynlyniad y fath eiriau, adnod 12, ac yn y man, y cyfododd e fe, ac y cymerth i fyny ei wely, ac aeth allan yn ei gwydd hwynt, oll, hyd o'n i synodd pawb, ac ogoneddi Duw gan ddywedyn ni, welswm ni roed fel hyn. Ac felly mae'r Iesu'n dweud, codi fyny ar dy draed. A be mae'n neud? Mae'n codi fyny ar ei draed. Mae'n na wyrth, mae'n dangos eto mai fe oedd Duw. Am fendith oedd yr afiechyd hyd yn oed. I chi roed wedi ystyried hyn? Yr oedd yr afiechyd i'r claf o'r parlus yn fendith o'r mwyaf iddo. Sawl gwaith byddai rhywun yn gallu edrych ar afiechyd neu ddamwain sydd yn peri rhyw anhawster difrifol mewn bywyd a dweud i fod yn fendith. Dim yn aml byddai rhywun dweud. Na chi'n clywed ambell waith. Dwi wedi darllen ambell waith. Rhywun yn dweud pan maen nhw'n y byd chwaraeon ac mae yna rhyw ddamwain ond mae wedi troi rhwng maen nhw wedi gallu mynd i rhyw feisydd mawr a llwyddo'n fawr ac maen nhw'n dweud maen nhw'n ddiolchgar amdano fe. Ond ddim yn aml. Ond beth ni'n gweld fan hyn? Mae'r afiechyd yma wedi arwain hwn at faddeuant pechodau. Ond hefyd gafodd ei iachau. Trwy'r afiechyd, petai e ddim wedi bod yn sal. Bydde fe ddim wedi dod at yr Iesu efallai. Ond yr afiechyd yma wedi fod yn achos o fendydd. Ein dymuniad ein gweddi yw y bydd rhai wrth ddod at y fforch yma, wrth ystyried, wrth ymresymu yn eich calonau. A byddwch chi'n dod i weld yr hyn a wnaeth Crist drostoch chi. A byddwch chi'n gweld ei gariad, ei ddwylo pur ar led. A byddwch chi'n gweld y goron o ddrain ar ei ben, a byddwch chi'n dod at y droed y groes, a bydd y ffynon o waed yn llifo, ac byddwch chi'n dod yno yn eich pechod, yn eich hafiechyd chi. Gyda baich fel ei ogrwydd mynyddoedd byd. Dyna i chi beth ni'n gweddio. Bydd yna rhai yn dod i weld eich afiechyd eich enaid, ac yn dod at Grist, yn dod at y groes, ac yna y byddwch chi'n cael clywed y geiriau, hafab, mae ddeiwyd i ti dy bechodau. Oes unrhyw beth gwell na hynny? Oes na unrhyw beth sy'n well na hynny? Dyna'n gweddi ni. Y byddwch chi yn dod at y man, efallai'n ymresymu ar y funud, efallai'n dadle, efallai'n cael eich tynnu bob ffordd, falle rhywun sy'n gwrando, efallai wedi cael eich perswadio i fynd ffordd ysgam, falle rhywun arall yn cael eich perswadio i fynd ar un ffordd wyddonol a gwadu popeth, a chi'n dod at y man, ond y byddwch chi'n dod at y fan a droed y groes ac yn gweld na hwn yw mab Duw. Does dim cwestiwn am y peth. Does dim amheuaeth am y peth, yr oedd Iesu yn fab Duw. Mab y dyn, y Meseia. Yr oedd e wedi dod i ddelio. A dewch ato fe, gyda'ch ymresymu. Dewch, gyflwynwch y cyfan. Dewch ar cyfan o droed y groes. Cyffeswch y cyfan. Galwch am drigaredd ac am faddeuant. Ac y byddai rhai hyd yn oed heddi yn cael clywed y geiriau yma. Mae ddeiwyd i ti dy bechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y gwirthiau yn dy air di, ond o Dduw yn diolch am y ffaith i'r Iesu ddod i ddelio a'n hargyfwng fwyaf, ein pechod, colledigaeth, ac o Dduw, i ni yn gweddio, bydd na rai yn dod a droed y groes ac yn derbyn y maddeuant ac yn cael clywed y geiriau hynny, maddeuwyd i ti dy bechodau. Tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gyda'ch ni orffen trwy ganu Emynau 591 o amnerth i dreulio nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad.
Byw yng nghanol y goleuni, twllwch obri dan fy nhraed. 591 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.